Él nos ha escogido para la victoria. God chose every one of us for battle before the world began. El Señor nos escogió a cada uno de nosotros para la batalla antes de la fundación del mundo. In fact, the victory was already settled before the world began. Y nuestra victoria también fue decidido antes de la fundación del mundo. Think about this for a minute. Piensen en esto por un momento. Father, Son, Holy Spirit, Padre, Hijo, Espíritu Santo nothing else. y nada más. No universe, Ningún universo, no space, no espacio, no planets, ningunos planetas, no anything. nada. Only Father, Son, and Holy Spirit. Solo Padre, Hijo y el Espíritu Santo. And you were already chosen. Y cada uno de nosotros fuimos escogidos por Dios. Now, in the ancient world, soldiers didn't choose to be soldiers. They were chosen for service as soldiers. En el mundo antiguo, los soldados ellos no escogieron a sí mismos, ellos fueron escogidos. They joined the army because they were drafted into it. Y fueron llevados como conscriptos al ejército. Before the first day of training, Antes del primer día de entrenamiento, before the first battle, antes de la primera batalla, before the first victory, they were already soldiers. antes de la primera victoria también ellos ya eran soldados. They didn't show up to prove themselves to be soldiers. Ellos no asomaron para probar que eran soldados, They showed up because they already were. pero ellos estaban ahí porque ya eran soldados. And before you ever faced temptation, fear, addiction, pressure, or opposition, God had already chosen you in Christ. Y antes que tú enfrentaste tentación, miedo, adicción, presión, oposición, Dios ya había escogido a ti en Cristo. Listen to the words of Ephesians 1:3-6. Y vamos a leer en Efesios capítulo 1, los versículos del 3 al 6. Voy a leer en un momento. Efesios 1 del 3 al 6 nos dice: Bendito sea el Dios y Padre de nuestro Señor Jesucristo, que nos bendijo con toda bendición espiritual en los lugares celestiales en Cristo, según nos escogió en Él antes de la fundación del mundo, para que fuésemos santos y sin mancha delante de Él, en amor, habiéndonos predestinado para ser adoptados hijos suyos por medio de Jesucristo, según el puro afecto de su voluntad, para alabanza de la gloria de su gracia, con la cual nos hizo aceptos en el amado. So if you're taking notes tonight, write this down. Y entonces, si están tomando notas, escriben esto. God doesn't improvise. Your redemption was planned. Dios no improvisa. Tu redención fue planificada. When sin entered the world, God was not surprised. Cuando el pecado entró en el mundo, Dios no estuvo sorprendido. The Trinity did not get together and go, oh no, what do we do? Y la Trinidad no se juntó y dijeron, ¡ay no! ¿Qué hacemos? Because your redemption was already planned before the first sin was committed. Porque tu redención fue planificada antes que el pecado entró en el mundo. In fact, Revelation 13:8 refers to Jesus as the Lamb who was slain from the foundation of the world. En Apocalipsis 13:8 nos dice que el Cordero fue matado desde la fundación del mundo. 2 Timothy 1:9 says, this grace was given us in Christ Jesus before the ages began.
En 2 de Timoteo 1:9 dice que esta gracia fue dada a nosotros en Cristo Jesús antes de los tiempos comenzaron. And the prophet Jeremiah was told, before I formed you in the womb, I knew you. Y en Jeremías 1:5 el Señor dijo a Jeremías, antes que te formé en el vientre, te conocí. Before time began, Antes de el comienzo del tiempo, before nations rose and fell, antes que se levantaron y cayeron naciones, before all your failures and fears, antes de todos tus fallas y tus temores, God had already written redemption's story. Dios ya había escrito la redención en la historia. So our salvation is rooted in eternity, Entonces nuestra salvación está arraigada en la eternidad not temporary circumstances. y no en circunstancias temporáneas. So if God planned your redemption before the foundation of the world, then your life is not accidental. Entonces, como Dios planificó tu redención desde antes de la fundación del mundo, tu vida no es un accidente. And neither is the battle that you're facing right now. Y tampoco la batalla que estés enfrentando. God is not surprised. Dios no está sorprendido. The second point is that we do not fight to be accepted. We fight because we already belong. El punto número 2 del mensaje es que no peleamos para ser aceptados, sino peleamos porque ya somos parte de Él. Acceptance is not the reward at the end of the battle, it is our starting point. La aceptación por parte de Dios no es nuestro premio para pelear, sino es del punto de comienzo para nosotros. Romans 8:15-17 says, we have received the spirit of adoption as sons and daughters. En Romanos 8, de los versículos del 15 al 17, nos dice que hemos recibido el espíritu de adopción como hijos e hijas. I have 5 children. Yo tengo 5 hijos, 2 by birth, 2 de nacimiento biológicos, 3 by adoption. 3 por adopción. My birth children were my children as soon as they were conceived. El momento que mis hijos biológicos fueron concebidos, fueron mis hijos. My adopted children were my children as soon as I knew about them and chose them. Y los hijos adoptivos fueron mis hijos el momento que yo les escogí para adoptarles. They have never had to do one thing to prove to me that they are my children. No tenían que hacer ninguna cosa para probar que fueron mis hijos. They don't look like me. No me parecen a mí. 2 are from Taiwan. 2 son de Taiwán. 1 is from Ethiopia. Uno es de Etiopía. She was 5 years old before she realized that her dad was not black. Ella tuvo 5 años antes de darse cuenta que su padre no era moreno. She would whisper in my ear and say, Dad, I have a secret. Y ella susurró en mi oído y dijo, papá, tengo un secreto. And I would say, what? ¿Qué es? And she would say, we're black. Y dijo, somos morenos. And I would say, that's right. Me and you, baby, we're black. Y él dijo, sí, tú y yo, bebé, somos morenos. Her identity is not rooted in what color her skin is. Su identidad no está arraigado al color de su piel. Her identity is rooted in the family that chose her. Su identidad está basada en la familia que la escogió. Just as our identity is rooted in the Savior that chose us.
tal como nuestra identidad está basada en el Salvador que nos escogió. Everybody shout out your favorite professional athlete. Digan fuertemente tu atleta profesional favorito. ¿Alguien diga? Carapaz. Messi. Ronaldo. Carapaz. ¿Alguien más? Carapaz. Richard Carapaz. Michael Morales. Think about the jersey that they wear when they were on the field. Piensen en la camiseta que llevaron puestos mientras hacían su deporte. Do they earn the jersey by winning the game? Ellos ganan esa camiseta por ganar el partido o lo que hacían. No, they own the jersey because they're on the team. Ellos tienen esa camiseta porque ya son parte del equipo. And they fight harder because they belong. Y ellos luchan duro porque son parte del equipo. And we should fight harder because we already belong. Y nosotros también, como ya pertenecemos a la familia de Cristo, debemos luchar duro. Now the third point is a little bit more difficult. Y el tercer punto es un poco más difícil. It carries some theological terms. Lleva algunos términos teológicos. These theological ideas can be confusing. Estas ideas teológicas pueden ser un poco confusos. And here it is. Y está. Our identity is rooted in divine election, not in personal achievement. Nuestra identidad está arraigada en la elección divina y no en logros personales. The simplest way to say this is we don't have to work our way to God because God chose to save us. No tenemos que luchar o ganar para ser salvos porque Dios nos escogió, nos eligió. Romans 8:30 through 39 tells us, those God foreknew, He justified and glorified. En Romanos 8, del 30 al 39, nos dice que aquellos que Dios antes conoció, justificó y glorificó. 1 Corinthians 1:26 through 29 says that God chooses the weak so that no one can brag. Y en 1 de Corintios, capítulo 1, los versículos 26 al 29, dice que Dios escogió a los débiles para que nadie podía gloriarse. Listen very carefully. Escuchen muy bien. If your identity is based on your performance, every failure will crush you. Si tu identidad está edificada sobre tu desempeño, cada falla, cada error te hará mucho daño. But if your identity is anchored in God's choosing grace, pero si tu identidad está anclada a la gracia de Dios, then your failure doesn't define you. Christ's love does. tus fallas, tus errores no te van a definir, sino Cristo. Paul told the Romans, in all things we are more than conquerors through Him who loves us. Y en Romanos, como tenemos en Romanos 8, 37, el versículo, que es lo que nos dice: antes en todas esas cosas somos más que vencedores por medio de aquel que nos amó. We conquer through Him, not through ourselves. Nosotros vencemos por medio de Él, no por medio de nosotros. And for that I am very grateful. Y por eso estoy muy agradecido. My life is filled with many failures. En mi vida he tenido muchas fallas. Although God called me to preach the gospel when I was 10 years old, El Señor me llamó a predicar el Evangelio cuando tenía solo 10 años. I
I became a rebellious teenager who wasted much time with drugs and alcohol. Pero yo me convertí en un adolescente rebelde y perdí mucho tiempo en drogas y en alcohol. I ran from my calling. Yo corrí, huí de mi llamamiento. After several years, I came back to church. Y después de varios años me regresé, volví a la iglesia And I began to sing in the choir. y comencé a cantar en el coro de la iglesia. And I began to help with things at church. Y comencé a ayudar con algunas cosas en la iglesia, a servir. And then I came to the realization that I was working so that God would accept me. Y en algún momento me di cuenta que yo estaba trabajando tan duro para ganar la aceptación de Dios. I was trying to offer God what I wanted to give Him. Y yo estaba tratando de ofrecer a Dios lo que yo quería darle. But what God wanted was me. He wanted my life. Pero lo que Dios quería de mí era mí mismo, mi vida. And when I stopped running from the call of God, Y cuando dejé de huir del llamado del Señor and running toward God instead, y comencé a correr hacia Dios, I began to understand what it means to live in Christ and to have freedom in Christ. comencé a entender lo que es tener libertad en Cristo Jesús. I have good days and bad days. I have good days and bad days. Tengo buenos y malos días, Just like you probably do. tal como ustedes probablemente tienen. But I understand that grace covers it all. Pero yo entiendo que la gracia cubre todo. And I serve God out of my identity, which is rooted in Christ. Y yo sirvo al Señor basado en mi identidad en Cristo. I serve because I am chosen. Yo le sirvo porque soy elegido. I serve because I am loved. Le sirvo al Señor porque soy amado. And I serve because I am surrendered to God's purpose. Y sirvo porque estoy entregado a sus propósitos. So tonight I ask you a question. Entonces en esta noche les hago una pregunta. Are you ready to lay down your insecurity, your striving, your shame, and your fear? Y ustedes están dispuestos a entregar tus inseguridades, de tus luchas, tu vergüenza, tus temores. And are you ready to receive the truth that you were chosen before the battle, before the fight? Y estás listo para recibir la verdad que fuiste escogido antes de la batalla, antes de la pelea. And are you ready to accept the fact that the victory is not yours to earn, but Christ has already won the victory? Y listo para entender que la victoria no es tuya para ganar, sino que ya la victoria ya está en Cristo Jesús. So I'm going to give you 3 things that I want you to write down and make part of your prayer life tonight. Y voy a darles 3 cosas para que pueden escribir, para que estén orando sobre estas cosas. First, give God gratitude for being chosen. En oración, den gracias a Dios por ser escogidos por Él. Second, ask God to give you confidence that you are rooted in Christ. Pide al Señor que Él le dé confianza, que estés arraigados en Cristo Jesús. And third, ask God to give you the faith to surrender to His purpose. Y tercero, que el Señor te conceda el deseo de rendirse a los propósitos de Dios. Let's pray.
Oremos. Heavenly Father, we're so grateful that we can come before you tonight knowing that we are chosen in Christ. And God, for that, we give you the praise. We give you our gratitude and our love. Lord, I pray that you would increase our confidence in you. God, help us never forget what it means to be chosen in Christ, to know that the battle is already won, that you chose us for victory before the foundation of the world. And Lord, knowing that, help us to trust you and surrender to your purpose for our lives. We ask this in Jesus' name. Amen. Amén.